Pan adawodd Daniel y coleg, roedd e'n poeni am allu cael swydd. Doedd ganddo ddim llawer o hyder ac roedd e'n ei chael anodd cyfathrebu â phobl newydd. Ond roedd e'n benderfynol o ddatblygu'r yrfa roedd o i hisiau. Roedd Daniel yn angerddol am ddechnoleg gwybodaeth ar sail ei newyddeb a'i harloesedd. Felly, ymunodd ar rhaglen sgiliau cyflogadwyedd i wella ei siawns o ddod i hyd i waith. Roedd y cwrs yn un anodd ar y dechrau. Sylweddolodd fod yn rhaid iddo wella tipyn. Ond roedd dysgu'n help mawr i fagu ei hyder, ac ar ôl 6 mis, llwyddodd i gael lle ar leoliad yn adran technoleg gwybodaeth IT. Fe wnaeth gweithio ar y ddesg gymorth yn ystod y pandemig ei orfodi i fynd amdani a bod yn fwy hunan-ddibynnol. Helpodd y profiad hwn iddo gael lle ar leoliad twf swyddi Cymru gyda Comgem. Ar ôl pythefnos o fod ar leoliad, fe wnaeth y cwmni gynnig swydd barhaol iddo. O'r diwedd, roedd e wedi cyrraedd ei nod o weithio yn y maes technoleg gwybodaeth. Roedd yr holl waith caled wedi talu ar ei ganfed. Roedd Daniel ar ben ei ddigon. Am gyfnod, roedd ei fywyd yn ddigyfeiriad. Fe wnaeth y cyfnod o ddysgu ei helpu i newid ei stori'n llwyr. Fe wnaeth ennill y profiad a'r sgiliau hynny ei baratoi i lwyddo yn y maes technoleg gwybodaeth. Mae Daniel yn argymell i bobl ifanc eraill sydd yn yr un cwch ag i ddilyn yr un trywydd.